Ali Jehovah di bata amanami amat hawangsa di bawah kijang. Puji-pujian Tuhan di supang rohanami dua pamu di bagas kikion. Pakai kami hasil hamdin gan di sam. Atau tom do diri ngiriko dan itu dinas ro di bagasan. Manubuton. Ali Tuhan takas do di botoho. Ima diulon nami dari sedarion dari Tuhan. Ini pasti kau pun hari-hari dia hahanami. Kau punya geredo doli sina mora. Atau ngali Tuhan pos rohanami yo. Sina mulai no Tuhan sa ro bau jukon. Dengan namu hani. Pada umumnya sahabat, pada umum akan mga sangki rohanami. Atau pasal rohanami tutong. Asa bui hulakkan le romado makor pasu-pasu. Dihami terlalu bihasu betul. Atau pos rohanami dari Tuhan. Seru sa pangasin nami tu rasa mama. Asal kita mata-mata di pasuk-pasuk kami. Bagasan ko na Tuhan Yesus Kristus matangis kami Tuhan asiruhan jalo Panginoon namin. Amin. Nang dito sa lupa na lumubi madihamu hahaduli namin. Si Jalo panapol do pangalaman. Sekali nang maposible. Nung atong takas di papungata do gukujujo namin. Dinanaing silota. Asa nami dison upasatami pinga panukunan na marisio parbuiti do ringi sido suara do na puatia upasatami ma tuamu sama akhir salam nauli dia mo na bona sutunan boru ido ko pasatu boru te bor iya bisa ma alamin yuk makan amat ampe Dison dipatari farhamuna pinggan nahot dihami hahadulimuna ora kajan si jalo panapul asa hok mau perlebaran hok panggawian hot akadana di pasu-pasu di pasak amat taribata di hamuna bona suton nami tu akari nemang iuton mbatutu kajan Dison di pasar tamu totong nama risiho pargoitir asa pil maharato pinitong iharato tobu batang di haujati di babakara di babestulu asa pil mato di maringin horas to di matogu tuleleng na hamu mangolu jala sudi hamu dakota dela ningolu iso totong di pasar tamu na pura mania anggi ma tiar dalam muna tuzulu tiang dalam natuzai asa siri rodi deiri na pura doang koyo warna ngudi toba siri do deina itu dona dong kota bona asa tubuh anak nabi su dia muna boru na walau marroha mbatutu kajan negabe tubuh anak dia muna do boru si basiar banaili jala si baula hosaloza itu suara natino bani pamarenta asa tujuh nama ay inumo muna tiyo akapadala muna tiyo liano ni amat tari bata negay baka dyan pasariya di hamuna tuwa kaari na mangihuton disoto tong piso alasan asa lasron ibadah muna lasron itu di muna mbatutu satu dulu satu dua tupako ni amat tari tuwa di bata dilo na tuwa naung di pasat tamu la pinggan nahok Tuhan pinggan panukungan asa takasuju pun takasuju kola takasami hahadulimuna reza panapur
manuk kamu na bona tutun namin. Asa lubita ka sa marbahuwa. Asa dia malangka na dia maunok na. Dia mahata na dia indok na. Tinua niya tayo papungo, di na punguhit ay doon ni alaman na marapang number 2 lon. Di jodoh di jabu si bagading tuon. Asa takas di bagi si manangi jala di bilang iroha. So di masukun namin ito muna bona suton namin. Olok-olok nasa hasuto. Takas ma marbuah-buah. Takas ujua purba, takasan ujua tola. Takas hamu manukur raja nami si jalo panapot. Tumakas mahami atong marbuah-buah. Raja nami di ari na usakwi di nang takas dawotok marujungolu ima ama na walong yami di baga senario maraja nami patarota tingana pasatok kinani lau senario ma bainota ada ni ne dua nami manang dahangon lau sugotami do raja nami dala patangangata patangangan nami mangino tu hamuna apa tanya to kamu ima si juku itulu moro petum songoni hina belgana manang hina gelengna las marwa mazalo doho manang yakon asada di ame tong parjolo terus ni roha tang yakon muna dapo di ame habisukon katoropon doho akas di zaman di tangan manuku perajai songoni mahatana songoni mabuana putih Iya buana hape dino kusukup kami ham buana suton namin. Iba no parjolo marujungolu sada amana tahulong. Ima upu no predodoli si mamora. Di hari sedarion marsaka pamu nanay pasipulhon ari-ari ni na dua-dua tay. Ima di naman naruot tingana parsatok kinani. Laos di hari sedarion ima nawabain ada sari matua ni na dua-duai. Ima ada so nama bamar dolok dah tipu. Nama nuan hau namar gota namar tudor mar gulung tukit sama mar partulapu. Ope dia muna bodos tu nami. Basama matari batang tua karinya mangiudon. Anggiak mak. Marura dia muna hajar matu torok namu torok maribur. Hamuna salihu na. Hamuna salihu tu dia tinggal di hutan suang ni akan dia tinggal di pangaratuan. Anggiak mamamar par dia muna. Habisu pun habis taran nesen amat tadi bata. Mamar par Maria muna. Nang kasih jamaah ni tangape. Do takadanya kepasarian. Mamar par Maria muna salihu na. Hamuna salihu don. Nagabe tu sangaf na hamuna tu pako na mata na matu di bata. Anggiak ma marbulung ma di hamuna akasi jamon di tang atau akari namang yudon. Tubuh totong anak jungjung di hamuna anak dijolo si paimao. Anak dijolo si yahan ditong-tong si arungku dipuli totong si paimao. Emma itu Anggiak pa sa mata di bata. Di saluhu na popara ni na tutuata. Opu no periodo doli nang dia muda bodas nami dia kaya dia ada sibur magurang maruduto golang asibut tua karin namang yuto dia kana marsikola pero boda bisu mapistar ni sanamat tadi bata molo tungarong dia kana may lukarezo di baturo mat tadi bata maka kerezo kadal nauli kerezo kadal dingulu tua ka ari na ning roo dia kana kerezo pinutaba na mapakrezo namuli Pagkaridot na luming ka dok kadalan niya kapangkat. Dia kena ning maraso tapi dok marhamulian. Di badura materi batama roka gabe roka sarma dua. Jalan dia mak nang dia mulu tungarong. Dia muna dinawakan orang sehat na kada belen sahon. Malu masai sa pamatang na piu sa dalam persoriboto. Tu sehat na muna sa luh na bona suton nami. Jala basama materi bata. Tuga jam nama umur dia muna tu pakonya materi bata dia muna bodas tu nami tu akarin yang mangiudor. Asa guguan nami son hatan itu dua. Asar tia mabona ni ari si ba asar bona ni bulan. Tu botong sangar lai di dolu ni sa pura. Tu akarin yang mangiudor. Tu partai dia muna boru si bulan. Na tolong lo di dulu mau muna masih jauh-jauh sada tu dulu nak sada tu daruan.
Menurut orang dah kana hurang boyamu masih berusaha boy masih jujuan. Nunggu di sok kami hadu di mula rasa panapol. Mangido pasu-pasu dia mutak kas metong di basa hotuan. Ma duduk. Asa tiyo mai di sumber gajang ai di bodar. Sudi ma musik gajang umur jala si torok pinotak. Ma duduk raja nami. Asal lemak masih dicuang lemak so binabuan. Hora sama kena tinggal di huda suang soni mak kena tinggal di Bangarap Tawan. Ma duduk. Opek. Dia muna basudol nami. Husapol hami ma dia muna ang gidoli. Sapol ma raja nami. Husapol ma dia muna basudol nami. Sapol ma raja nami. Husapol mang gidoli. Sapol ma raja nami. Husapol mang gidoli. Sapol ma raja nami. Horas masalah kami. Oras siapa mu? Jadi bison pasaton nami ma tuamu hingga pelukunan yang marisio paru budi do ringis do suara do kapuratia asa tangnya kok kamu wang idoli dihami nasa suto na pinang idoli rohana so ini maju siro nami tuamu upasatami ma tuamu nahot di atasna par ribu dohot na kuratiar dohot situ sara dohot isu halasan yang go sukuni panabol ma sukunami Olo raja nami. jadi nunga di pasatamu tu pangalapa atani pangalapa roon aka anggiduli na hatahonon Mole ade ba raja nami. anggia ma tu tangi amata nomor 2 de bata asahot dihamu dilihat tuhata pahorasan tujulan nerion Ma duduk. asa maribu-ribu hatoropon tujulan di pak tuhat dihamuna bonani hasuhuton asa totong tiar-tiar dele sibele namuna tiar dele tujulu tiar dele tuzai di patulus Tuhan aka sinaka ni rohamuna saluhna Ma duduk raja asa nami. totong tutiona pasaria dihamu tutiurna dele sibele tio aka aik inomuna tujulanon dapat totong turatana tujulonon akka si jamon tangamuna asa totong dapat halasan ni roha inu ngata kasih son piso halasan di pasatamu tu pangalapa asa totong ro si pulan nami haton asa totong parjolo sehali alhurang kak dulu panaboli asa dono nami sungon hatani upasan nama dokon songko atuel tudakan boli-boli asa horas hamu suhut songon hani panaboli songon ni mazolos sedahata tangyang si Panginoon namin tu hamu na bon na suhudon. Ma duduk raja Jula nami. jula siya betu jula. Nei di ba matu tebu. Hata nauli hata basuan apu hamu martuangan ni siya busiro. Boti. Ma duduk raja nami. Hami ang giduli mo pangalapa. Olo. Lihat mo ang duli. Hula pa ma. Lapa magduli. Hula pa ang duli. Lapa magduli. Hula pa ang duli. Lapa magduli. Boleh ati harus talaga ba? Oras. Nonton mula dita dua bateri bata segi manilian dita ari nauli ari nadingkan asal tuang tulus ulota di bagai satikyon di bahasa di Tuhan Tuhata beliau dihita salugna ay bason nalau paurhaton tuingan pasatok kinani do damangon do dileo dihita kados ni roha dihita salubna panubobi kami hasuton mardongan bolate Ma duduk. Tanggal ma. Raja nami namu. tong dison pertamang Han pananggal. kami pananggal Mananggal na hudi. Tanggal mana hudi. butanggal haimon Raja nami. daraja nami Tanggal ma duduk. tanggal masulubna sude naka na adong di Na hudi. sahid na rujuk di Keluar data. kami keluarga Opu tetapi yang pusahat Dokari na mangihuda. jatkan namang iruton Tanggal sunari tanggal ma damangan daraja nami Tanggal ma. Tanggal ma. Tanggal ma. Tanggal ma. Tanggal ma. Horas masalah kami. Duguton di pernakok ni mata narion ima tutu di nomor sakapamu ima diari sederio maning pasikopon ari-ari ni upuno prido doli sialani ison diwutamudo ima sisopo ibulus di kodaduk ima songon eret seu-seu ni
damang nata pajului. Jadi hamu amang suhut suang soni panapol pangalapa. Ngau biki habi winak kinong akahata nauli hata tangiang na pidang idomuna atau mata silih tua di bata terlubowi di bawah nasuhuton do boru nasuhuton. Atong ana nunga di son di pasahat tamu tuhan misonari songon ima si jopo ibulis di kota duk si dohron nami tuhan mamang suhut doh akka panapol di pangalapa. Sadok masih diro kita jadi sadarion asawo si kop edat seu ni upuno priru duli atau doron nama son na tua anggia masirala guru sirala itu ulota sadarion dak danak marungutu dang marungutu nama godang sudi anggia marlas ni roha asahu victory masongon hatani na tua asa songgok ma si buruk songgok tu hauraja la siani songgok ma tu pia dihamu horas mahamu amat tasuhut songoni amat taraja suang songoni hami raja papasa akan hosarea butima horas menjaga Setiap putih, setiap munau. Di zona mana kau tak terus bisa sepuluh. Kalau di hari, kita kita bahas, Oke. Halo berdua ya. Ketio. Bakat nih. Oke, Bu.
topik warga sibe akawang buru adalah suku kami ulur nami buka kami masuk satu kita di acara nami tuh di pihak arong mengajakku arong mengurangi saat kasih tahu dapat 2 tahun madohata dapat dulu pasal sabut mari di musik baru tangyang baru tasoni acara sikat dapat buat kami baru setikyo Nauli. itu bokulogu nomor 26 ban mazama pan mazama Rokiho nama diriku, roh dinasa langkaki. Wawon pakokokmi. Asai waulungutun hot mau di lambungmi. martangi yang mahita mau lihat tema do puji-pujian di pasah rohanami di manuhut ni arion ali Tuhan takas jaga di dahulu patmuan nami ali Tuhan di tikion imana mucumulu ni alakmu sada amana waroang na warong yami opuno pere di doli Tuhan nawasaka maha misaunari rohami parbonan ni awang borunamion pasahatun ulus parpudi pasahatun ulus sabut ale Tuhan tangion ma Panginoon nami ang giat ma dipudian ni awang buru namion disaluhun na aka pinoparna asa tubuhan anak makan as tubuhan anak dapat rokap ma akan sudah rokap sosong ni ma Tuhan na buru nami na tininggal hon ni awang buru namion leah mogogo Leon hat abula-bula semulung siako asa tabah na burnamion lao pan muduhon sudena pinoparni amang burnamion ale Tuhan marudu pe kasilom nami zongzongi ma ulom namion leo mahasadaw do siroha tan mobi di bola ni hasutonon asa pagdame ulom nami di bagasan holong do dame na siako tungko dang no pe ale Tuhan sipai don nami tuzolong alay na posdo roh nami na pasato mo di bagas setikyon saluhum na Panginoon nami na lao tupar buron nami di bagas setikyon atong marhite-hite na Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho amin hira ula-ulamu tu bagas tongong ima hira perboding ni lain namyo dia muna sesudi keluarga besar ima mora ima tutu antagamon Tuhan taruh sudi nama botok kadirita di mana parlau ni layon nang songoni itu pagugo mamartami yang tutuani asa dilihat tong hai pason tua kabereos sudi asa dilihat akad tubuan anak do tubuan boru ibudian ni lain namiong suang songoni tu bereku asa tu ibu dah bawa rokak ni bereku ibudian ni lain namiong bolo tung songoni pinaboy terdogau babaw lihat mah muna sa keluarga mo bima di boto nami mo sude song layon mod ding ito nga mo ate di Tuhan mo la kapangaduan nami na jul Panginoon niya kamat tau pungka di pasa Tuhan ido di hamuna torok ni pinopar sia tebe nami itu sia lungadung nagabi layo jala hamu itu orang lomoro aro hang baberu lagi alayong ko layon lomoro ada di mulo layo perjul siya kamu
Alana usiko duina paturetureho akaya nakonna molonga marudu mamatay. Jadi kapangiluani diolo Tuhani itu Tuhan. Saunari nunga marudu ngulu layo. Molo habuk niroi pasti dorong. Sabe hape dua ni dua na dang lasrohani tolmai mati na dua na. Alai Om dikito pangatung ni Tuhan, marsiran mahita di pardagingoni. Kami katua makamang boru. Akalai nami salukna. Dia kana bawa samudana ni pasu-pasu. Tongdo di tiroi tu hatamu di parbisuhi. Merdus neroha. Lau patu paun ada naguk nilayon di haduona. Asang dia mamarhiti tua karena mangiut pasato ni debata mai asal maserek rohamuna mangilo tu Tuhani mangilo pasu-pasu sia Tuhani marhiti karena nonga tuhumuna raja ni parada muna raja ni bo song lima nang sia sulina raja ni hula-hula jadi alani di hamuna salutna sisara suhudon Agi mah di tempat itu hati hamu nak katuaran nengro, sedani roha. Masih mina kamu semua lapak negaro, masih tukol semua suat di robea. Mula tungarong na plus parira, kakasa kaleku, akaberenami masih jual. Asa pasatom itu amari hamuna tu akarina bangiu, akapasu na pinangiro munai. Dia kahatorobon, dia kapasarian nadama, digaben na niula. Mulurus rohamuna. Pasatom itu hati, mana ni dia be akabere maringana. Diberkati Tuhan mah sudina akaulamuna, ditabbai Tuhan dia muna akagajang ni umur. Iya matu. Jadi tu song ipe itu, dia akabere namion, naso adong gope akapanggabian. Marhiti ulau salerion, di pasu Tuhan mah perbuini bortian ni berenami, borunami. Asa anggia tu suluanon, tu anak. Tubuh boru takas tungatai satu nasor madua. Jadi tu anak kaserokatnya karena semerhasa otak dobe. Alayong kebangiran nawi na berjuru takas samu itu dos rohamu na salhukna. Songo dos nerohnya kamang boru nami na ujui memuka hutamu nau. Lobi songo lima ni dos nerohamu na. Ayo ngatorok pamu masih tukol-tukolan. Jadi tu songo nipe itu hatanami. Kita baitu magajang ni umur deho. Lau mangaju sulena akapo paramon sadaro hamuna tu akarina mangiu. Jadi diberi nilayon tanpa makasih sore hamuna kapanggabi perhorasan kapasarian nadaman di bahasa Tuhan mai Tuhamuna tetap balas hamuna dok las atas suri. Beri sima orang. Jadi dia karena salpui ngamo polayo tu nganan nau. Mau kasih bebe itu nari hari pangopohon. Bahamu tulang na pohon ni. Permisi dua itu kamu tulang. Bah, bagaimana mana tu? Tang nama nari tahu tu. Oh, lo maksud tu asal tepat mata ini tulang. Oh, asa mau pemari hamu akan Iya madu tu. Mau pemeneringkan. Iya madu tu. Wakar nama ni. Iya madu tu. Oh, lo iya madu tu tulang. Tang nari hata. Oh, lo. Jadi ngapo kami kan hari salpui lain namion tang yang nami naking mau pemana uli mau pemana ringgat kapang gawe perhorasan di budian lain namion ima tu dari dah saunari mak pasaton nami ulas sapu nilai namion asang dia tu akarna mangihut mana putina uli mana putina ringganon di salu pinoparna mobi di hamuna sisara hasuto sama. Jadi om malai, alanung ngai pangapung di Tuhan, diho. Oh kami ulah-ulah pasato sabukmu. Asang dia marhiteon. Mana putih naudi mat putih naringgan, mana putih panggabe perhorasan on di saluhna keluarga na tinggal hom. Iya madu tu. Di jero mah oleh di buri mahami saluhna. Iya madu tu. Oras mah aka pinoparmon na tininggal homon
Song ni masa nyata nami lai. Saya di pasar Tuhan mah, akka pasu-pasu. Nari pangidoro hamunai tu akarina mangihu di burian nilai namion. Koti mah baru. Ora tulang. Asa bintang risma itu busorop di dulu di Purbatua. Nunggu pasar tami sabuk nilai namion. Di burian natu akarina mangihu. Pasama Tuhani. Situ anak risma hamu boru torop takas medong amuna saat tunasor matua. Ima tutu adong haruk kama tuku-tuku ni lubbu tare pasama tanggoyok ni hormo. Di burian nilai namion. Pepeng sor matua mahamuna salu na patuku-tuku pahopu. Saat tamu tu nomor ini, saat tu nomor nol. Asasa sulu masa matu botean. Di burian nilai namion. Leleng mahamu salu na mangulu. Jala sahat ma tu panggalian. Di Bagasa Tikyo, minong perjul marujumo dusada najojo nami opu no predo si mamora. Jala rodo mutulak pasatun dus parpudi di berem bima najojo nami. Jala tiap kadang serbi sepadok ditulak tutulung ko perjul di pokok beremon tu rumah-rumah na satu bukan di tangan. Maupun mati tu perseuli maupun penggabia parorasa nang hagabia na toropon di habis luhuk na akagare tu akarin na manguto di Bagasa Tikyo di Basahato tulang ulus parpuli ulus sabu mana putih neuli mana putih ranikan mana putih las neroha penggabia parorasa di habis luhuk na tindarikon ni nadudonay mga paralelo madingor lumo memang dihabis secara sehuto. Tulang, totong dobi pangilu pasu-pasu sa namat karibasa. Lau dihabis sa na lumobi di pinoparni na dudo namin o nang gima. Di sa kubaran namin, sa kutuli namin, pili para sa ugon namin, duat dia para namin, abing nang diabingan namin, apu nang diapon namin. Di sa luak ka pasu-pasu nang pinangilu muna sa namat karibata. Lau dihami sa luhuk na ima ato na pinupus mo tulang. Alaya dorang so pasaha lebih tulang pangapuan niya no mangiduhot to mata di bata tulang mula di hamu at basta sangat do hamu di hami ululan nami dumo bitulang nan barka siti nong tulang isi sipul ulot ta sa tongan alaman nako tuje udu ham tulang di silu hamu ngalaw sa pasubam nami do eleklikon nami so medyo perjul pagidon nami do makatulang nami mga po hata na uli hata na ringgan ng pinangilumusan na mata bata isa ko badan namin isa ko tuli namin asa bata hindi permaha piat di garu-garu hata na uli hata na ringgan paso-paso ng pinangilumusan na mata bata takas may uwag puhami martongan ni Jew so niya pa Nomor 350 panusin namin. Sunangani ingana na dumengani. Asarap dohot Yesus al. Mendapatkan surgoi. Alam nung maparzulu helamuna iman natuto namin upo naparedo si mamora marujumolo ala ni di hamo tulang do di hamo tulang hula-hula namin di mana songo dia pe as tatong tangi ko kamu na hamil mobi di pinoparni na jodo nang kami sila suhutor lumobi ma mangilu hami asa pasata mo ka era na ubar lumobi tu na namin ima upu no peredo no pe redo no peredo bo
terus itu orang seni apa panggil nami dia menatulang nai bahasa tabar dikit tuh Kedua hon, mapai nata dauli kami yang mangyuk mamusi sebesar manang nasi bahasa kedua. Baru mari di musik, baru martamiang, baru besar itu pengrota. Nasa jolma ikon mate ikon mago si budi. Namangolu ikon mate asatu sonang muse. Ngodo garirake jala ikodo malake. Asa sogot bakiti tu hasa ngaponai. Ima hula-hula muna si jalo tulak bona mereka situ borang sesibuluan roha menungan ima disiala nunggu merujung ngulu nyon hela namion lay namion dan naholak kamu nambar habuk ni roha na doha me kau dua muna na marhabu ni roha ima di paninggalon ni amatan na tahulong yun di sila ni di hamuna pinupar ni yon hela namyon lay namyon dinggam mahusudi burjuwa mo alang ako bereng yan nga darida siyan pabe na muno nga darida pabe mo ni pati palimaw ni ikaw pa sa ngapong mudo na turas yun nati koste ale unang holan di na mati tapasangap aw manyan waktu di ngulo ni tapasangap natutut to unang nang mati roba ni tawan maragod na tawan maragod na tipo habatik di ngulo na tapasangap di sila ni aku berkami besok dia dos ni ruamuna dia mua kampus nami bere nami boru nami kata kasu berkami pada dohita ima di baru zunggulu nio bapak anggi aku titik keneng rok di hamuna bere nami doa ke boru nami ngadi pasang apa munyon bapak ton angki manian tutik kenang ro dihami aka hula-hula muna angki manian tok pasang apa muna molonung nga di pasang apa hula-hula muna ra paritian duhami alemunung nga di pasang apung di pasang apamu hanya kau hula-hula muna pos maruang muna dan hatop dan lebat rodo pasu-pasu itu omong sopat itu ada dokunokku mata dibulin na si Yesus taduk diurusin na si pasal dan na ay paduk itu molorong nga ias di jahe dijulu pe ngatiu di salani unarong si pikiran dia waka bere nami po punami tekan ngro mana merdonga tubuh sobai na odo sopo asal dapat pasu-pasu amu dapat naudi soba mamu marhuda asal dapat pasu-pasu amu asal dapat ay natio amu mul natio tu keneng rok di sini dia muaka beri naik po tunani tungsung ni pesona nani pasu-pasu matuha mo ni dia ko tutek keneng rok
Makirim mana dipaninggal hon ibabon. Makirim masih nadau. Madu sinasono akada ada ni pasu-pasu Tuhan muna beri nami sosong ni guru nami sosong ni akapupu nami Butima. Tole. Hadiah. Hari. Kami ngerti. Ano? Jadi lo nggak bubi itu oleh mak atau dulu jadi som ni itu nyon helaun amaru bersih gitu ya orang plelu ngabion sebetulnya gue itu puluh orang gue ala anggo plelu nggak boleh bion itu na bahasa unang be nyom makapa helamon akaburumon akahupopumon pere sadok boha beno ngai horwa pangalat itu ani diho itu tusong nopi itu ima songon ulus papitua asa pape man diho sangapon pape man diho aka lasni roha pape man diho diaka hatutuan ya kopo pututik kanengro asa bui malas ni roha itu dibayin akanyo nakahelamon nakaburumon ido anggo hatoropon anggi matutik kanengro diaka anak mon botak dorbe adong naso tubuan akan naso marhamuli marasohotan tutik kanengro asa marasohotan ma mulo adong akadi nyon burumon akan naso marhamulian tutik kanengro asa marhamulian ma inurhon ni nyon peninggal hon ni hello istilah ni itu jalo ma itu nyon ulus pape tu amon asa pape ma diho sangapon pape ma diho hatoropon pape ma diho lasni roha nak pasu-pasu kami to da matu tu asa terok menadakana terok menarating na rugum menang budona tutik kanang ro peninggal hon ni nyon si mamoron hela namyon terok pembahana terok membuanggina suang-suang nima nang boruna matutu padu halima tutu tioi ina ay di sumur gajang ay ni bodda di paninggal hon ni nyon hela namyon le namyon setu madia muna anak marabisu jala si solo penopar matutu sa di sulum sa tu batian nungo pasot tami ulus ni nyon buru namyon itu namyon sahak mutu parhorasan sahak mua hamutu panggabian matutu dia mau tulang nami hula nami marga situ orang si jalo tulang bor di bagasan tikyon siala permuntiknya dua nami upu nopredo simamora raja nami rodo hamu akatulang nami hula nami pasahaton ulus sampai matua bina nami upu nopredo boros tumora raja nami totong di pangiduho tangi yang sana matari bata dulu yang matari bata matutu lungo bina nami sampai matua ma jika jang umur jala negara bina sor matua tuah karin nama itu di pangiduho totong kapasu-pasu asa sampai madu tua kedua sampai las ngeroha sampai hagabiyo namorao sampai totong adu tu punya anak adu tu punya bol jaka bere mami seluhut na secara suhuto molo dia kena so dawatan rokat dope sampai maka serokat di berian nang tudina tu akarin namang itu jala disadu akapaso-paso dulu yang materi batame dihami lumubi di pinopaknya dua nami yang perjulu merujuk dulu raja nami ada orang suapu hami ada nauli atau naringkai raja nami nung hijau puluh lota jatuh hanya lama nak tu jauh dulu hamuna puluh nami jauh dulu tutup mereka semua orang jauh dulu hamu jauh dulu bona hamu dulu jauh dulu sobat nami di kali kurang soalnya apa gitu nami dia hamuna jadi isa studi hata nauli hata naringkan nang pinang hidup musa tamat dari bata bisa ko bariaw nami bisa ko tudin nami peri persebut nami dua dia bara nami dia bingan nami
asa songon ada di tengah rumah nami adanya dua-dua turtu ingat tio na lote ada uli ada dari ke pasu-pasu nang pinang ilmu sana mata di bata bisa ko pada nami cap ko di nami unang mo ba jadi unang mo sirupo di mana Siang nomor 323. Adong doa mana disurgoi Tuhan Jehovah debatatai. adong doa mana disurgoi Surgoi.
Masih tak kasak kita. Nama si Paunian ido na ninggal. Molo uno siya Siya nama siya bor. Sa unod na kaya. Apa? Molo tumpi pasanggo madiara taruh di bereta. Sere bara. Las maruha di beren las maruha todi. Dan pula beda bang. Soruco. Makali di kabule. Tuhami para gelengom muna. Tu songonipe akaraja nami. Song sabani si bagulinu tuhamuna akaraja nami. Asing du bernotong du pasangapon nami hawak akaraja nami baktuhani jauh nami. Tu songonipe song sabanami tuhamuna. Song si bagulinu lebih dukanyo putai bedamang jakot damang ma. Tadi ya. Wah. Mau benak kening akaraja nami. Boras janaga abi. Songonipa akaraja nami. Hormatua mahamuna. Tua siya lain namion, nang nasong dia pe pangatul di Tuhan. Biar adalah tujai, biar adalah tujulu si dalam namuna. Nako kamu tu dulu di patongon de batama, akap pabaga maki. Ya dua tamu tu tongruan di patongon de batama, mual natiu lau inu mamuna. Di pasu-pasu de batama nasa ulam muna. Di Purwagorang manyo nakapaupor. Tu pistarna tu bisukna, ya kapasikolanna. Asanggia boy, tua karena mangihut. Marbungara penuhnya kapau puton, gor muna, pagor nyupungna, tuaka arna nengro. Tusoni piata nami lay, kita bayi Tuhan mah, nauli naringkan, narikot di palungiton ni berutahun, ya kapasu-pasu, na pinang Indonesia nama taribata, marhi dia nak kerja, redeng nonga tumu nak kan ula muna, di sapu di Batam itu hamuna, abing dia bingam muna, dua dia baramu, apuri pas buah muna. Sudah pasu-pasu na uli pasu-pasu na ringkan tuaka harga mangiu. Dia muna sudah nalai nami iboto nami nokboru nami dok sudah mamu sisa de asuto. Matutu. Songon netulah. Asa torok marakana, torok ratingna, torok nariruma nang gulungna. Di budian ne lain nami opuno penedo dolion. Di pasu-pasu di Batama amuna torok mahana, torok manggina. Torok mari burma nang akka borumu. Mbak tutu. Songni be kamang boru. Saat manauli, saat manarenggan. Budi hamu kerja nami. Atu tadawi hamu tutu. Marbudi basta.
na sumalak bota na ingok ihata na sulupa di tona. Ibig kamu ibargong dengoni buhami. Asimat tungruhan yang mata naman tua di mata. Akka ulus mangulus ibadam may. Anggo mangulus itu tod di Tuhan tayo doktor. Akka na nami asa pun nami songon ni kondisi dua tua. Tutuin na dulu. Tiu ina lote. Dia kahata. Hata pula. Hata tutu. Apun nami magtunganon. Gano martongan ni Zebu. Sino po di ba magkajarin? Madudu. Amang para musik namin, kamu nga sa studio.